Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuah na kan Lairam dawhte chan tu um lo a tuar fak tuk i them kho tu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan thu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram za lawnnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kan ram buai nak a vun chuah hnu ah CNA Hello. Siahcun kan caan kan thawk ṭhan hna lai. Hmaisa bik ah sunglawi tukmi damnak a kan petu bantukin Chinlung Media ah tlangau kho ṭhan dingin caanṭha sunglawi a kan hmantertu kan Pathian si caah hmaisa bik ah kan Pathian min kan thangṭhat. E tuzan tiang Chinlung Media thazaang rak petu rak kan zoh lengmangtu mipi nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi kan dothlennak hi nunnak a pe cangmi kan ralkap vialte hna zeitik hmanh ah kan philh hna lo, kan thinlung dihlak in sang bikmi upatnak kan pek zungzal hna. Hi atu tiang kan ram dohthlennak caah kan ralkap hna nih nunnak an pek cuahmah peng lio si. Hi tuzan zongah a thar in van in sawm ṭhan hna kan duhmi cu mipi lei zong hi hi kan tlangaunak hi thinlung dihlak tein zei ka ti lai thinlung serious tein nan rak kan zoh i dongh tiang te kan kan pal biachimmi nan rak kan ngaihpi i dongh tiang te nan rak kan telpi cio nak lai le kan ralkap hna caah he tiah ngaihchiah chawva in thazaang nan rak kan chuahpi ṭhan nak lai upatnak hi kan van in sawm fawn hna. Tuzan i rak kan ṭhutpitu ka hin kan pa Pupui te konglam tampi chim hau ti lo kan theih dihmi si i kan bochan taktakmi biadik thil dik a dirpimi a chim ngammi kan dothlennak a dawnkhantu thil a simi tete paoh siamrem kan herhnak zawn zong tampi mipi hmai a chim ngammi si. Tuzaan a herh kan ti ning tete in biahalnak zong kan ngei te lai i cun mipi lei zong nih theih nan duhmi nan sia herh deuhmi um si le comment na rak tial khawh a si. Cun ka hin keimah host sin zongah messenger zong rak kuat khawh a si. I mipi hmai ah public ah chim awk a ṭha vial a timi amah nih van kan chim ruah te lai i cuticun caan kan hmang te hna lai. Cun USRC lei in kan u kan kan ṭa kan pa Pu Salai Salai Ṭial Sang USRC secretary kan u zong nih van kan ṭhutpi khawh i kan i lawm taktak dongh tiang te hmunkhat te zalong tein ka hmun ah caan hmang ṭi ding kan i sawm ṭhan hna. Hi zeipaoh sia tu hi minung 28 te lawng kan si rih i biaruahnak van luh colh kha a paam deuh caah cincin kan van sawm ta lai i amah nih hla fung khat in van kan sak piak selaw zaangfah tlen zei kan ti hnga caan pe kan kan zoh law law nan Facebook ah khan voi khat cio rak kan share piak ta hram u. A share mi nan um lo si ah khan cun biaruah kha paam hmai tuk lai i zei kan ti hnga zapi te van share ta hna selaw hla kan ngaih chungah ti kha kan van in sawm hna. Nau Cin hla pakhat man kan sak piak ta ding kan van in sawm. Siseh, aa Chinmi timi ka rak sak lai. Chinmi kan tuanbia hi vun ruah tikah Pathian thawngin kan thluachuah a rang ko. Chankhat chung hmanh ah kan dirhmun tam tuk in aa thleng. Hi puan inn lo ngaihchia chawva fimnak Bawipa dawtnak hi na thlir thiam ve maw? Certe nung bang luangcam chin hram seh. Chinmi minung pahnih um tinak ah ruahnak pathum a um tiami nih an kan phan. Chinmi miphun khatte kan si bangin holh phun khatte zong hman ti kan her cang. Lungkhat tein kan ram ca tuan u sih. Chinmi vawlei pumpi ah kan i ṭhek. Hmanhseh ni khatkhat ah kan kir ṭhan lai. Ramdang cu fimcawnnak le chawkawlnak a hmang in rianṭuannak taktak le ṭhanchonak cu kan ram kan miphun ca kan ṭuanṭi lai. Cucu kan thla camnak si hram seh. Chinmi minung pahnih um tinak ah ruahnak pathum a um tiami nih an kan phai. Chinmi miphun khatte kan si bangin Holh phun khat te zong hman ṭi kan her cang. Ram le miphun ca dir ṭi u sih. Chinram a hngakmi nih dinfelnak he Bawipa duhning in ramrian kan ṭuan lai. Ramdang a chuakmi nih chawva le fimnak hmang in kan ram caah kan ṭuanṭi hna ahcun kan ram par cu aa dawh chinchin cang lai. Cucu kan ram bianem cahmi si. Chinmi minung pahnih umṭinak ah ruahnak pathum a um tiah mi nih an kan phai. Chinmi miphun khatte kan si bangin holh phun khatte zong hmanṭi kan herh cang. Lungrualnak cu teinak lam a si. Ram le miphun ca dir ti u si. Lungkhat tein kan ram ca tuan u si. Ka lawm. Alcin kan i lawm tuk hringhran. Zingtho te hlasak har ngai nain a dawh tukmi ṭha tuk na kan sak piak hi kan i lawm taktak. Ah, atu hi ka hin ka tuzan ka speaker pupui te hi hmuh sung ton har taktak si. Avan kan ṭhutpi caan, avan kan ṭhutpi khawh caan ah hin cun ah mipi nih tampi ah bia ngai kho si ti kan duh. I tu zan hi tu zing hi ah hmun dangdang ah biaruahnak live in bia ruahnak tete hna um ve i a si pah lai tiah zumhnak ngeitu hi minung zakhat zong kan van phan rih lo minung 40 hrawng lawng kan si rih i bia van i ruah colh kha a pam ngaingai ka ti i sinan caan kan a kal lai caah kal colh ko si law a rak kan zohmi tete tu nih khan share rak kan bawm pah thluahmah ko law sia cun kan kan upatmi kan bochanmi kan pa pupui te sinah caan kan van pek lai i tulio kan dothlennak kan lo hma kan ti ko lai cu amah nih mipi sinah chim a duhmi cun a hlei in atu lio kahdohnak kong he pehtlai in update tete mipi nih theih kan herh ko tiah ruahmi tete siah mipi sawm a kan duhmi a siah amah nih a ṭha bik a ti ningin hmaisa caan van hmang dingin a caan ui lo tein chim relnak van nei dingin pupi te upatnak he kan van sawm colh ko lai. Hello, ka lungawi. Reipi zum ah media ah mipi hmai ah ka lang lo. Ziang ruangah tuzing ah ka rak to ti tla ka rel fiang ding. Cumi hlan ah hi dothlennak kum nga sungah nunnak a liammi, nunnak a pekmi kan paralṭha, kan pasalṭha pawl ina in upatnak ka pek. Hi kum nga sungah mino tete tampi an kutke kan ram hrangah an hlu. Kha pawl hmuahhmuah ina in upatnak ka pek. Cule tuzing tu tikcu caan ah hiti thurel thei ding i damnak in pektu Pathian ka thangṭhat. Tu ah ral a do reromi an ram hrangah ral a do reromi kan ralkap pawl a hleice in ka sim duhmi cu Tu ah mizan sun, mizan zan khuadei ral a do reromi, nunnak a pek reromi, a hliam reromi, nikhat ah voikhat lawng rawl ei i ral do reromi kan ralkap paralṭha pawl hina in upatnak ka pek. Ka man lo tuk, ka buai tuk, ka man lo tuk, ka buai tuk tiah kha personal si lo kan ram hrangah sun zan it man lo in hna kan ṭuan. A hlei in kannih CNA le CDF Hualngo ram cu ral kan donak thlali a kim thlang. Ral kan donak thlali a kim thlang. Cawl re loin ral kan do. Cu ruangah media lam ah hiti fund hawlnak ah maw mipi hmai ah ka lang thei lomi si. Mipi hmai ah ka rak lang man lo. Cu vek tuahnak man tla ka nei lo. Nain ramdang ummi, ramsung ummi kan mipi pawl nih hi ral kan do theinak dingah nan neihmi thilri poisa thilri tete a rak thaw ringring tu kan mipi pawl nih thusutnak tampi ka hnenah a um. Yang ruangah ral nan do lo maw? Yang ruangah CB lawng nih maw ral do? Yang ruangah CNDF lawng nih maw ral do? Ral nan domi le kan thei fawn lo. A caan le nan ralkap nunnak liam rero fawn. Yang si thil um zia. CB kaihhruainak in maw ral nan do, CNDF kaihhruainak in maw ral nan do. Himi kan fiang lo ruangah kan neihmi sumpai pawisa chawva kan thawh thei lo. Har kanmah ah fiang tein thei duhmi kan nei timi kha sutnak thu tampi ka hnenah a rak thleng tikah ee hi cu a ṭha lo. Mipi hmai ah ka lang a ṭul tiin tuzing ah tuni ah mipi hmai ah ka rak langmi si. Thil pakhat fiang in kei sim hmaisa ding i 2025 kum i hrek hrawng in kha kum hrek hrawng in kha kum cem lam deuh kum hrek hrawng in kha Chinland Council tang i ummi CC ralkap pawl kha hmunkhat ah kan fon awk ṭheh. Hmunkhat ah kan fon awk ṭheh. A hlan ah cu kan fon awk lo si lo. Kan fon awk ko nain ral kan do tikah Chinland Council nih budget a nei lawngah ral kan do. Kakoi Wanci Thana nih budget a nei lawngah ral kan do. A nei lo le kan do lo. Kanmah ah kha reform kan toi MOD tiin kha CDF Chinland Council tang i ummi CDF muahmuah nih kha kan neimi meithal, kuan, cerek, sumpai kan thawh cio. Chinland Council ralkap i ral do ding i a ratu ralkap kha meithal pakhat, kuan, cerek 150, Tasi khan nih RPG mu hnih, 40 mu hnih keng cio i khatin ral kan do thok. Budget kan nei maw nei lo maw khatin kan thawk khawm i ral kan do thok. Cunaah yang ruangah mipi nan thinlung a mang bang i nan thin nan khuaruah a rak har nan thinlung a rak vaivuan ti tla ka theithiam ko. Khami MOD ah kha ṭawan paisai khuaiwui hmuh kha tampi a um. Chinland Council ralkap nih ral kan domi muahmuah kha piancayi ṭhana a um. Khami piancayi ṭhana nih kha a ṭul veng muahmuah kha mipi hmai ah chiahpiah ding in kha ṭawan a laktu kan um. Thaupu ṭawan laktu an um. Sum le pai a hawltu ṭawan laktu an um. Nipingya paisanya ṭawan laktu an um. Cuvekin sitsikan sit upri le yangkim ṭawan laktu kan um. Nain piancayi ṭawan khan a laktu Salai Nai John Kim kha amah kureng ralram ah a um tikah kha piancayi ah kan tlai. Yangkim mipi hmai i mipi hnen i update pektu ding bik kha phung line a um lonak, internet line a um lonak, ralram ah amah kunain raldo in a um tikah thlali sungah kha vek kha um lo i piancia i ti vek kha a caan caan te i phone line a rel theinak, phone a chim theinak, thu a rel theinak caan i a rak suak caan te lo ah cu piancia i ṭawan khan kha nih kha mipi hmai ah nitin kan thil kan hnaṭuanmi kan raldonak le kan nehnak Pathian nih in bawmnak pawl hmuahhmuah kha a chain ne tapi ngi kha a tuah thei lo kha mipi hmai ah mipi hnen ah tuzan ah ngaidam ka lo dil hai. Ral amah kurai amah rori kha ral do rero tikah kha khakha kan tlai vivo ti kha mipi hnen ah ngaidamnak ka lo dil. Cu ruangah aa hitin a si le cu kan mipi pawl an thinlung a vaivuan ding, an khuaruah a har ding. Mipi nih support kan ṭul zetmi tla kha khavek a si le cu mipi kan ti beidong ding tiin kha tu zing ah keimah in fialnak si loin keimah nih ṭhahnem ngaihnak in Chinlung Media ka rak tomi si. A caan kan nei lo zet. Tu ah tla motor kuat ding, yangkim thil tuah ding, thilri phur ding, mapu hlia phur ding ti vek ṭawan tampi ka nei ka buai phah rero ko. I mipi hmai ah fiang lak i sim a ṭul. Hali ral kan do thlang. Nitin ral kan do. Nitin kan hliam. Ral do awk tikah cu ral do awknak a um tikah cu ral do awknak nih a kentelmi cu thi le hliam le hmapu kha a um dan si. Khavek bawipi in kan um ringring. Nitin nunnak kan liam, nitin hma kan pu, nitin ral kan do. Pathian nih in hruai i nehnak kan co. Kawl ralkap hi thawng khat leng an rami ah hmun li ah simia hna tu hi hmun hmun pali ah kan kap rero ko. Minung 1200, 1400 hrawng a rami kha khallam khallam pawng ah 500 ṭha an tang. Nifatin ral kan do, nifatin kan kap ringring, Pathian nei in pek pek ringring. Yang ruangah tile a nung Pathian kha kan lam ah a ṭang tu si. Kan lam ah a ṭang. Kanmah hnak i a let tampi tammi kan ral kha kan neh rero ko Pathian thawngin, Pathian kaihruainak in, Pathian kilhimnak in. Cu tikah Chinland Council ralkap pawl kha ral kan do ringring si ti kha mipi hnenah lo chia pia duh. Mani sun ah tla sun nitlak in kan kap awk. Ralthuam tampi kan lak. Mizan ah tla kan long awk reromi tlangbo pakhat tlang pakhat kan lak thei. Meithal ziandong meithal hriamnam tam ngai kan lak lala. Nan khavek kha a chaing mi i piancia i a ṭuantu dingmi nih kha amah rori ral a do rero tikah piancia i a tuah thei lo i mipi kan khuaruah har si ti kha fung ka in sendmi le messenger in sutmi tampi in kha ka thei fiang ruangah ka man lo cing ka man lo buin tuni ah mipi hmai ah ka rak langmi si. Cucu keimah hi Pyo Yesu khuan situ ka si lo, piancia i ṭawan khan ka si lo. Mipi nan thazaang nan thaw lo le kan ral do hi a rei tuk thang. Kan cemmi a tam tuk thang. Hei tawp in mipi nih inn suahpi ka duh ruangah tuzing ah ka rak tomi si. Thil dang ka rel hri lo ding. Tuzing ah nan duhmi paohpaoh in sut u. Mipi lam in tla. Mi khuin sunnak thusunnak nan nei thei. Ka phi theimi pawl ka phi ding. A ṭul ka timi cu Mizo ṭong in a ruh langin tla ka rel ko ding. Ṭul kan timi tiang kan sim ding. Ral kan do rero si tuzing mi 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 zan zan khuadei in tla ral kan do. Tlang pakhat kan long sal kan long theimi a um. Khavek tete tampi a um. Cun kanmah ah Chinland Council tang i CC ralkap pawl hi Tu hlan ral do vekin hrekkhat group hrekkhat a phuaisi pawl vek i mah ral do lomi tla seh credit lak i mipi hnen i a hlu khan ding in mah le phuai cio hrang lawng ah a hlu khan ding in kha khavek kan si nawn lo. Mipi nih thu nan thawmi paohpaoh kha hi raldonak hrangah Chinland Council Kakuai Wanzi Ṭhana in a feh ṭheh. Group tete a phuai tete i poisa hawl i credit rak lak ti vek tla kan um lo. Kan nih cu sanit cia zet in kan feh. A phuai si hrek khat vek i mah tuah lo pi tla tuah vek i ral mipi hmai i rel rero thu rel rero vek kha kan si nawn lo. Nain a chingmi pian cia i tuah ding tu ding Nai John Kim CDM Matupi Nai John Kim kha amah rori kha ral ram ah a um i ral hmai ah ral a do rero ruangah a chingmi in piancia i a tuah thei lo mipi kan thinlung awlokchong a vaivuan mipi nih sum le pai thawh duh lo Yang Kim kan ṭuanmi hi Chinland Council kaihhruainak tangah CNA nih UC in Chinland Council kaihhruainak Kakuai Wanji Ṭhana kaihhruainak in CNA UC in ral kan do rero si. Ziang vek ral tla kan domi pohpoh kha CNA le Chinland Council kaihhruainak i fe vivo mi a si ti kha a hmaisa bik ah ka sim duh i ṭulmi pohpoh ka rak sim vingvo ding. CNDF kaihhruainak CB kaihhruainak i ral do kan si lo. Kanmah kaihhruainak i feh an si. Cu hmanh ah Kawl tong in cu ku yik kha ku than ku yik kha ku sa i ral do kan si. Zohhmanh nih in cawm lo. A ṭulmi paohpaoh kan ṭuan kan tuah, kan thawhkhawm. CDF Tonzang nih sumpai sia a thawh vekin Hualngo ram nih tu tiang ah cu sia pariat vok pali kan thaw zo zian le kuan hmanh hi thong 40 leng kan thaw zo len na ci mu cu rel hri hlah thil dang pawl muahmuah ting a thong a thong in kanmah CDF Hualngo ram nih tla kan cem zo khakha kan ral do dan si ku yik kha ku sa ku yik kha ku than ku zayik ne ku ral kan do si ti kha a voi khatnak ah ka hei sim thei tawk si seh ka lungawi. Cu kan lungawi tuk kut beng pah usih. Se kan kan pa pupui te van chim bantuk khan mipi nih hi ral zong nan doh ṭung lo tiah rak halmi le vei tete khan tampi cu ruangah kan dirhmun te kha chim ka duh i online ah ka van langhnak si ti i tuzing ah tuzan ah fiang te khan van chim cang i ralhrang a thong leng a rak kaimi chungah tampi kan ralkap hna nih ral an rak do peng an rak kham hna i atu cu ralhrang minung cu za hrawng lawng tang cang ti zong kha van kan chimh. Hi mipi le nih kan fian dingmi cu kan ralkap hna hi din lo bakin thlali chung ral an do cang. He thiah a rak i hliammi tampi an um. Nunnak a pemi zong tampi an um. Din lo bakin an rak cawlcang peng ko timi kha mipi nih van i fiang ṭhan hna usih. Hi a biapi mi tu cu mipi lei dirkamh mipi le nih dirpi mipi le nih heh ti thazaang rak chuahpi tu kha kanmah kan rian cio si ko ti kha tu zan kan pa pui tin van chim khan a thar fiang hna usih tiah ka van in sawm hna i tuzan hi zohmi kan tlawm deuh i te vai ah hmun dangdang i biaruahnak a um ve caah khan a si. Zei paoh seh minung zakhat hrawng kan van kai i a van lut tharmi tete kha tampi nan van um i zei kan ti hnga van kan share piak deuh ta u law. Atu a lutmi vial minung zakhat hrawng nih kan van share si ah khan cun view kha van kai ko lai. Hi zei paoh si ah share in thazaang van la ta hna u sih, thazaang van chuah ta hna u sih tiah ka van in sawm ṭhan ko hna. Kha si le Kan Pu Sang sinah caan kan van pe ta lai i USRC kan secretary si mah zong van kan ṭhut piak van kan ṭhutpi caan hi har ngai i van ṭhut lio te ka hin kan pa Pu Pui te sinah kan van kal hlan ah van i din pah sila ti kan dothlennak aa thawk in nihin ni tiang mipi kan thazaang le nihin ni tiang i kan dirhmun te kha amah hmuh ning kha a van kan share ta se cun a pahnihnak ah tulio Diamond Club timi le Platinum Club, Gold Club timi, Silver Club timi USA chung i phaisa thawh ding i then phawt ning tete kha amah nih khan Chinlung media zong ah khan thanhnak a van ngei cang i khakha zeitiang dah kan phak cang. Nan chun mang hna ṭha pah maw? Hei ti bantuk tete cun nai kha nangmah zong khual na tlawng i mipi nih zeitluk in dah tulio kan dothlennak caah ti business tuahmi tampi hna nih phaisa hna a rak thawhmi an um maw hei ti bantuk tulio nan kar hlannak tete kha update awk a ṭha na timi vial kha nangmah sinah zalong tein caan van hmang dingin upatnak caan kan van in pek ta. Ta siseh, kei hi Chinlung media hin ka ṭhut lo nak a sau ngai cang. Nain kaa manh ve lo. Keimah le ti khawh tawk in kan ram le kan miphun caah hatchet tiah volunteer in nihin tiang hin ka cawlcang peng ve. Keimah ti khawh tawk in hihi Pathian rian a si ve. Miphun rian hi Pathian rian ṭuan a si ve ti ka ruah caah ka chungkhar kartak in keimah ti khawh tawk in US ka phanh in 2010 in nihin tiang hi a cawlcangmi ka si ve ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh. I na question ka pan pakhat ka pakhat bantuk na phone ca kan ti kei ni tu khan phun dang khin ka vun cawh te ko lai ti. I cun puite zong hi tuzaan ah kan ṭhu ṭi i kaa lawm taktak. Mipi nih hin tuzaan ah hin puite nih bia tampi chim selaw nangmah cu chim duh hlah ti kha a ka timi tampi nan um lai ti kha tampi kaa ruah cia ko. Cucaah cu a tawi khawhnak chung le vei kha a chim khawh kaa zuam ve lai. I thong 88 in thong hnih le kum khat kum 21 tiang 33 chung kan Chin pasal ṭha hna CNA CNF nih meithal put in ramlak in rak um hna hlah selaw nihin kan Chin ram ah SAC ralhrang lawng te i an khat cang lai i kan Chin ram cu pawṭa phorhnak le thinphang thlalaunak i khuaci kan mui ko lai timi khi mithlam ah a cuang ko. Hmanhset SAC khuachia ralhrang nih Kawlrampi cu tulio ah hramhram i uknak an lak tikah tlangcungmi he Tanita he kumma chung ral kan tho cang i CNA, CNF, CDF thawk in kan ram ah nihin tiang ral kan do peng ve. Teinak kan hmuhnak tete zong tampi kan hmuhnak a lang i van ral dah ti lo cun vawlei ral cu nihin tiang ah nangmah le keimah kan ṭanṭi rualnak thawng in kan tlam a tling, kan hmual kan rianṭuannak tlam a tling ti ko sih. Le cu chungah zeidah chim ka duh ti ahcun thong hnih le kum 21 in biatak tein hramhram in nawlngeihnak lak tikah 22 tiang hi mipi kan thinlung hi zakhat ah 90 hi kan thinlung phaisa thawh hi kan tang dih. Asina 2022 a hnung lei hin mipi thinlung hi phundang i Laimi hi kan lung hi a tawi taktak. Kachin, Karen ti bantuk cu kum 70 lang ral an do i kan ni Laimi cu voikhat ral kan thawl cangka khin tei a duhmi cu kha bantuk kan si. Cheukhat cu thong hnih le kum 20 le kum khat kum hnih lawng phaisa thaw in kum li kum kum thum kum li kum ah chung hi phaisa a tho ti lomi kan um. Cheukhat cu media he te sual palnak lawng te bantuk khin hechet tiah soiselnak phun in rian ṭuanmi hi kan um ve. Phaisa zong thawh lo dodalnak phun in hin tiang kan ram ah zeidah cang timi tuak loin media kip ah phaisa hmuhnak phun ah soiselnak rumro hi mang hal lo i au au khuangmi kha zaangfah zong nan si nan caah thluachuah hmuhnak lam a pihnak zong si. Vawlei ah hi bantuk minung nan rak chuah hi cu kan miphun ca hin a rak fak hringhran ko. I pek lakah hin phun phun um. Pek lakah hin Pathian rian ṭuan i thla le nawnnak tiang pek kha peknak ah a sang bik kan ti. Asinain miphun caah ka nunnak zong liam seh tiah peknak lakah cu peknak cu a sang bik kan ti. Cun miphun caah ka caan dih seh tiah he tiah cucu peknak lak a sang bik kan ti rih hoi. Cun chaw le va pek in tiki peknak a phunphun kan tah. Asiah nin ni ah kan pasal ṭha hna cu kum 30 le kum 7 chung an caan vialte an pek. 80 in 21 karlak ah minung 75 leng nih nunnak an pek cang. Nin nih kan pasal ṭha hna kha rak um hna la selaw tuan ka chim bantukin zeidah hei kan lo lai. Cucaah pek lak a sang bikmi peknak cu kan pasal ṭha hna nih an pek. Atu le bang ah minung a thong leng nih a thong leng nih nunnak an pek cang. Cun kut le ke a bulmi tampi an um cang. Cu lakah nangmah keimah tal nih hin ram le ka Pathian nih a kan phanter sawh lo. Kan miphun caah Thutsaw kan ṭha lo. Kan miphun ral kan doh. Kan ral dohmi hi kan lungpung hrawh kan timmi, kan biaknak hrawh kan timmi, kan zei vialte hrawh kan timmi hi kan doh lo ahcun ni ni ah kan nupi le kan fa kha thah kan timtu minung kha kan zoh sawsawh hna ahcun cucu a phung si lo. Nin thut sawsawh kan ṭha lo. Cucaah cun pek lak a sang bikmi peknak cu kan miphun nih kan vei cang kum 30 kum 70 chung zong kan tuah cang. Cucaah ni na pek lak bak ah a palinak ka chimmi chawva tal hi cu kan miphun nih kan pek hau. Cu bantuk kan pek lo ahcun mah hngal lo, mah sining hngal lo miphun kan si lai. Cucaah cun zei kan ti hnga? Ramdang a phanmi paohpaoh nih cun kan pasal ṭha hna hi dirkam zungzal ko hna si ti kha vun chim ka duh. I kum li chung cu kan cawl ve. 2001, 2, 3, 4 tiang kan cawl ve. A khua in kan cawl, Khrihfabu kan cawl, kanmah ti kho tuk he i kan cawl. Tuan ka chim bantuk khan voikhat te phaisa thaw in thaw lo bantuk hin kan um cang. La zei si zong ah 2026 hi cu zei po siah phun dang in thleng usalaw Pathian nih ramleng phanmi US ram ah ka ti ahcun Pathian nih Laimi thluah kan chuahmi tampi an um cang. Thong hin kum 20 kum khat ahhin cun million hi Laimi hi an um tuk lo. A kutdong sawh zat an si. Atu ahcun Pathian thawng in saṭhai pakhat hmanh ah hin a khua khua khat hmanh khin sushi tuahmi lawng in innkuan hra an um cang. Ar zuami lawng tein Pathian nih khakha kan miphun caah thlua a kan chuahmi a si. Cu tikah tukum zei kan ti a khua zong khan kan in tuk hna tikah thong nga, thong hra, thong li ti bantuk kha phaisa kha kan pek. Tikah tuah cu kan tuah ko. Kan miphun hi kan lung a thi. A zei kong si ah 2026 cu a khalap tein kal ko sih. A khalap kan tuah lai i cuticun kanmah URC zong nih kan caan pe ko si kan ti i Diamond Club kan ti. Diamond Club hi thong 12 cung lei cun Platinum Club kan ti. Cucu thong ngai in thong 12 kar. Cun Kawl Club kan ti. Thong hnih za ngai in thong nga kal. Cu Silver Club kan ti thong khat nih kan thong khat in American ram ah a phan i minung a simi paoh Chin miphun a simi paoh nih tho si ti kha kan va chahnak si. I atu kha thlakhat hrawng ka mun kalpi ah state voi hnih kan tlawng i keimah le Pu Tual Hmung kha Houston ah kan tlawng. Anai ka Pu Du Cung le Daniel te hna an tlawng i Pathian nih mi thinlung a rian tampi ṭuan i thong 12 ka tho lai miphun caah ka miphun nunnak caah thong 12 ka tho lai tiah minung pali nih bia an i kam cang. Cun Platinum Club kan ti i thong hlei thong nga in thong 12 karlak hi ka miphun caah tiah minung 16 nih an i kam cang. Gold Club kan ti i thong hnih za nga in thong nga tiang minung 11 nih an i kam cang. Silver Club kan ti atu hi minung 15 hrawng nih an i kam cang. Cu caah cun miphun dawtu u le nau hna kan miphun caah ṭhut sawh kan ṭha lo. Pathian nih ram leng ah tampi thlua kan chuah. Khat tiah kan miphun caah thlua kan chuah i zei kan ti hnga kum khat ah thongkhal zan hi cu kan zapi te rian a ṭuan khomi paoh cu tho hna si timi kha zan caan ah sau nawn te kan chimmi vialte si selaw lo. Siseh kan i lawm tuk. Uh, Pu Sang ka kha kan kan pa Pu Pui te ka van hal ka van in hal ta lo le na van ong ko law. Atu kha thong hlei hnih Platinum Club thong hlei nih ka thawh lai a timi kha minung pali an um cang ti ti kha kha state pahnih state pahnih an dang khual tlawnnak am si maw khua pahnih nan tlawnnak ah thla si maw? Khual pahnih kan tlawnnak a si. Okay okay cun te kha bantuk kha state kip ah city kip ah kal thluahmah in pehzulh thluahmah kha nan i tim la maw nan van program nan suai mi tete kha van kan share law law ta tuah law tiah. Zei bantuk ah? Atu kha kha gold gold club ai tel kho ding platinum club ai tel kho ding tete kha mithim tete nan va ton hna nan va len hna cu ti. Kha kha tu kha pehtlai in kalpi thluahmah kha nan tim maw state kip ah kha kha kal thluahmah ton thluahmah i hmai ton in biaruah thluahmah nan i tim maw timi kha van. Atu hi tlawmpal ah American ah marum tam bik an umnak Dala dah tu hi hmaizat ma thla zak khat nak khin de pali kan kal lai. Cun ka Kentucky ah kan pe zul thluahmah ko lai. Check kan ti khawh tawk in Central Committee zong kha America ah hin local hi 65 hrawng kan um. Tha tein voi hnih meeting kan tuah cang. Cu an umnak hmun ah arzua siseh Pathian a hlei thuah chuah deuhmi hodo tho nga tho kho lai, hodo thong hlei nu tho kho lai, hono a tho kho lai timi kha lit tha tein lak cang. Cu te cu kan va tlawng lai i anmah local rianṭuantu nih cu hna cu cu hna su timi kha a kan chim lai i a si kho tok in inn kip dawr kip ah lunhawh kan i tim ko hna tukum cu biatak tein kan ral te kum zong siseh kanmah URC bak zong nih hin kan nih URC hi a fawinak kan tiah cun CNA CNF a thlung rukpi kan si ziah phaisa loin ral hi tu khawh si lo cu American cu kan ṭhawn si ve caah kanmah zong hi biatak tein caan hlei pek bak in an inn zong a luh hnu ko na si an dawr zong a luh hnu ka si Khrihfabu zong a luh hnu ka si a herh ahcun an tang zong i dor kho na si kan miphun kong ahcun timi kha atukum cu biatak tein kan tlai tleng si tu kan kalpi cuahmah lio si i kan pe thluahmah lai i kum dih lan lo kan pe thluahmah lai timi kha chim ka duh. Si tha tuk van fiang si kan lawm tuk. USA ram chungah Pathian thluachuah dongmi tampi kan um hna i tu van chim bantuk khan phaisa lo in ral ei do kho lo phaisa lo in cun lei do kho lo dothlen ai tuah kho lo i khakha phaisa lei rak cawlcang kha biapi taktak mi si caah kan pa le an timhlamh mi vialte kha mipi nih an rak in fuh hna tikah an rak in phak hna tikah thinlung kutka rak on cio kha biapi tuk lai ti kha van comment ta ka duh ve. Asile tu hi update kan neih mi te ka hin kan farnu cin cin van kan update piak ta selaw cu kho cun vai hana ni hla van kan sak piak ta lai cun kan pa pupui te sinah biaruahnak tete kan van lut than lai i tuzan hi biaruahnak dangdang rak um caah khan a poi ngai i sei po sia minung zakat hrawng hrang view kan van phan ko i ti ka hin kan pa pupui te si zongah tha chia lo ten a bia van kan ruah ko lai i a kan zohmi a kan thutpi mi nih khan cun chuah tak lo ten thial tak lo ten dong tiang kan thutpi nak lai kan in sawm hna i kutsam khawh zong rak kan zuam piak ko tiang van sawm than hna nau chin van kan update piak ta lo. Siseh, Mong U dollar 50, Sanzi 50, cun Dot Cung Lian Thang dollar 50 hi tuzan tlang au chung i kutsamtu an si. Lunglawmhnak zapei thang pi mun beng tau si. Kan alom tuk hringhran. Petu vialte Bawipa nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Zan fatin tlang au fatin pel lo tein kut a kan samhpiaktu Mong U le Sanzi nan cung hrimhrim ah lunglawmhnak kan nei ti zong kha a hlei in vun bet ka duh lunglawmhnak tampi ka nei. Lo siseh hla in ka van peh ta ve lai i Khe Darchona nih phuahmi Chaklei Kawl ral a hrang timi ka rak sa ta lai. Chaklei. Chaklei Kawlram ah khin sual ralkap hna ral a hrang i Chinlung chuak Lai falen rual hna ṭhenter hna in meithal an puak kuan a sur i Chinlung fa hna mual an liamter. Ei zale ṭih a nung tuk sual vial lakah an nun a sual khun ko. Sual ralkap an. Kan i lawm tuk. Kan fanu hna cung kan i lawm. Hla zong ṭha. Satu zong thiam taktak. Kan i lawm tuk. Sile kan kan pa pupui te bia kan van hal ta ṭhan lai i ka hin online ah Rawrang te van viral ngai mi pakhat. CDF Hualngo ram nih ralkap an sawm hna i kum tling lo tete tampi an auh hna i ralkap an tlakter hna timi kong kha online ah ka hmuh lengmang kha si. Van ṭhut lio lawlaw kha kha a fiangfai tein van kan chim kho hnga maw ti kha si. Kha kong he pehtlai khan zaangfah tein CDF Hualngo ram nih cun kum tling lo ralkap cu an tlai taktak hna maw ti bantuk le kha kha zeitin tlah sullam a si ning si. CNA a hlei CC a van kan dotu media deuh pawl nih khan an ṭial mi kha si i kha kong ah khan chimfiannak a van ngai duh mi tete maw ti kha si. Kha kong kha fiang deuh van chim ding ngai si lo patna van som ta usih. Ale ka lungawi. Ka ve kha cu an rel ding an rel ah kei cu ka ruat i cu tluk in ka thinlung ah iang hmanh um lo i ralkap a rak lutmi ah kum a kim lomi cu kan tlungtir sal. Voi tampi kan tlungtir sal i a netabik ah an nu le an pa nih kan hnen i an ra retmi kan hnen ah an ra retmi Ee, kan kilkhawi thei nawn lo. Ralkap lut lo cu an duh fawn lo i hmun dang ah a hlapi an lut lo nakin nan hnen ah khatin kha rak lut seh an timi pawl cu lekhanmi cu kan nei ko ee. Cucu zo cio nih, zo group cio nih tla seh, zo phu cio nih tla seh an nei ṭheh ko. Khami kha va rel ciammam ding a um cuang lo i a reltu lila hnen ah tla nan thei ko ding si. 2025 July thla ah CNDF thawn kan kap aw lai ah kan kaimi pasarih ah tla kha nauhak pali an tel kha. Nauhak ti hmanh ah kum 12 hrawng lawng an tel ko kha. Anmah hnen i ummi an rel lo mi hnen i ummi an rel i hihi CN, CNDF lobby pawl thil ti dan si. I ralkap kan kai kan kai vivo ko ding. Ia ruah ti le cu zalennak kan duh. Ramleng siloin ramsung mipi sawn a tam sawn hi Ramyau nemi sung a um tikah kan zalennak ding hrangah an thinlung a um nawn lo. Khuakhat ah cumi zat tin kha bithliah kan nei. Kha vekin kha ralkap ṭha tein kan ko i a rami an um, ra lomi an um, a ra lomi cu kan kai ko ding. Kan kai vivo ko ding. Kanmah lawng kan kai lo. Zoland nih hmanh tu naite mi zahnih an kai hiang an rel lo. Cu vekin a dangdang ah ralkap an kai reromi a um ko. Zopaoh nih tla mah le ram cio ah ralkap ding ah mino kum 16 in kum 35 an ko ko nga lomi cu an kai ko. Tampi rel ding um lo. Kum kim lo thu hla cu zopaoh nih an nei ṭheh. CNDF i CNDF July thla i kan kaimi pasarih ah tla kha kum kim lo pali an tel kha nauhak te ngaingai tla pakhat a tel kha kha rel ding um cuang lo khami ah cu tam rel ding a um lo. Thil dang tu sawn sut duh ding nan nei le in sut u. Ka lungawi. Siseh se tha sile CDF Palewa kha Chinland Council chung tel an si i khami kha tu AA hruaitu thawn tawnawknak an nei i khami thu hla khate sim dingmi a neimi um pei maw ti kha si i khami khate an rak sim fiang thei dingmi tete um le cu. Pon lin lin in ka rel ding. Palewa lam thu lai hi ka thei lo. Ya ti le ni fatin ring kan do tikah ṭulmi buaipimi tam tuk ka nei. Tikah a lenglam thu lai hi yang hman news man hi ka zoh man lo. Phe ding um lo. News man ka zoh man lo. Palewa lam kongkau cu rel ding ka nei riai lo ka thei lo. Yu yu ta tan ka wan kan ka thei lo. Ok. Siseh ka kha online chung kha van lang ngai. Pakhat Kan ka rel CC chung theimi tel. pakhat cu maw? Oh. CDF Palewa tla tu i ral an do rero ko. Falam kilveng in ral an do rero ko. Chinland Council Kakoi Wanji Thana tangin ralkap 30 le ti an ra te ve. Se ṭha tuk. Oh, khami ral rak kham pawl, ral rak domi pawl chung i rak i telmi Zolan pawl PDF Zolan pawl khan an i tel ve ti kha um i kha kong kha te van chim fian ding tete um maw? Si, lungawi um. Zolen tla an ra pu pong thang nak zarkhat hrawng si thlang. Lungawi um na sa. Midang nih theitawp in ral kan kham rero lai ah a inntek CNDF hi an kham tum ngaingai maw kham tum ngaingai lo ti khuaruahnak tampi a um thlang. Tuni tiang ah kan ralhrang Kawl ralhrang nih a rak target mi cu Surbung li si si. Kaimi tla tampi kan nei kan mi kaimi pawl kan hei sut tikah sur sitcawng Uibula sitcawng tla seh Taingen sitcawng tla seh Surbung li sik kan ting ding cumi hnu ah Falam khuapi kan ting ding ti si ko. Khami ka zoh tikah CNDF nih hi thazaang ngaingai suah an tum maw tum lo ti kha khuaruahhar si. Tuni tiang ah ral kan donak ah mah le eidin, mah le zen le kuan, mah meithal thawn hi thai in kan do. Chinland Council ihsin raldo in a rak suak ve lomi, a rak tel ve lomi Chinland Council i CC ralkap CDF hi group 18 hi a tel lo tu cu Tonzang lawng an tel lo. Tonzang kha an tel lonak kha an tel duh lo si loin Tonzang miu kilven a ṭul ruangah group khan nih ralkap 30 ihsin 50 kan nih tla cu hi na a tuan ah cu 84 tiangin ralkap kan thawh. Nain hmapu le thi le hliam kan tam thlang tikah i 33 hmapu kan nei pahnih nunnak kan liam tikah 80 cu kan kim lo tu cu cun a hlehcia thleng ding tete kan tan an um ve i kan ram kilhim ṭul i raldo tikah naucawng kil ringring i raldo cu a har cu kan nih hrangah Falam kilveng ding in ral kan do rero lai ah ka July thla vek thil kha a rak thleng sal pang ding maw ti kha kan kilawk thotho a tum a ṭul. Kan zaten inn ah kan neimi hmuahhmuah a kan tan nei lo i hmang thei kan si lo. Ia ti le amah Salai Peter Thangkurai nih July thla vek kha a rak thleng sal leh ding a ti cia i CNO Salai Peter Thang nih kha a rak rel cia. Cu vekin kan ral le kan ral cu kan do a tir ding ti vek tiangin kha a rak tong tikah Kawl ralhrang do ding ah CDF Hualngo ram cu za ah za kan thazaang kan suah ngam lo. Dunglam kan kilo ringring. Dunglam kil ringring cing i ral do hi har zet. Dunglam kan kil ringring a ṭul. Cu vekin CDF pawl hmuahhmuah ral do lo Tonzang pakhat lawng kha ral lo loin Tonzang kil he veng ding in kan ret. Cuti lo cu CDF hmuahhmuah Chinland Council tang i ralkap hmuahhmuah kan tel tluk in hi CNDM nih in ṭaih aa ṭaih in Pu Pawng Pau in hmuh a um lo ah keimah pumpak ngeidan ah cu a um. Ya ti le Online i an lobby pawl nih an au rero vek hi a si lo. Tuni tiangah kanmah ei le din kanmah zian le kuan in ral kan do rero. CNDF thawn kan rem awk ti a um lo. Nain kanmah adika bungyan tu kha kan domi si. Falam khuapi ralhrang nih an ngah sal le cu kan zate hrangah a ṭha lo. Cu ruangah thih theitawk suan ral kan do. Kan do tluk in hi CNDF CNO nih hi Pu Pawng Pau in hmuh a um lo. Asile anmah hmunram kan ti pei cu ti khami a si tikah tiah anmah inn ṭek lam in te i tu ral dotu pawl kha yang kan ti ding pampu hmuh kan ti pei cu ti yang tluk in sawn lo pek ve anmah CNDF lam in Falam mipi tla in. Tlang zet in ka rel ding. Tu ah Sumhrang le Khuangli Falam ihsin penghra hmanh kim lonak ah ral a thleng zau. Hi lam ah Dut Sarohtha kan ti pei cu a palinak sitcawng kha e na hlan zawl lam zawnglei lam ah kan kham rero. Anmah ral le ral kha pupawng thei lo dingin Pathian venhimnak le Pathian kaihhruainak ah kan kham rero ko. Kan kham thei vivo. Falam ihsin penghra hmanh kim lonak ah Kawl ralhrang an thleng zau. An mipi in tla siseh Pu Pawng in hmuh hi a mal tuk. CNO CNDF ihsin Pu Pawng Pau in hmuh le inntek sinak ihsin thil tuahsakmi hi rel ding a mal nasa. Manten ti le fang leinak ding hmanh CNA nih tingza a pek. Cuti cingin online ah cu anmah kaihhruainak i raldo vekin an rel. Hi detlak caan a si lo, kan ral ne caan a si. Online ihsin thuphan relrero caan a si nawn lo. A sih taya, a hmaan taya, thudik kha kan pom ngam a ṭul. Ka rel duhmi cu Falam ihsin penghram an khuangli kiangkap kan kaponak tla cu Tawngcaw ihsin a tlangtluan um dan ihsin cu Surbung li si khi peng nga hmanh a si nawn lo ding. Khana thi tha in kan kham rero lai ah Annih cu an thinlung ah um ngaingai maw aw ti thinlung ka nei nain lungawi um zenmi cu Zoland, PDF Zoland tla raldo in an rat thok i kanmah thawn ral kan do tlangnak hi tu hi ka zarkhat hrawng a si thlang ral an ra do thlang. Khami kha lungawi ummi si. Khavek thinlung kha kan nei cio i kan theihnak hmuahhmuah in ral kan do a ṭha. Ziah ti le kan ral kan ne lo le a liam ciami kum li sungah kan ralkap pawl kan mipi pawl an tornak kha a laka a cang ding. Falam khuapi tornak tla a laka a cang ding. An inn le lo an thu ṭhawng awk salnak ding an inn le lo a kang sianmi an mipi pawl muahmuah siannak an tongmi pawl kha a laka a cang ding. Cu lawng si loin Falam khuapi an laknak hrangah CNDF ralkap paralṭha nunnak ziangza nih a liam. Kha pawl nunnak kha a lakin maw kan liamter ding? Khami thinlung kha CNO CNDF nih an put a ṭul. Si. Si. Ah, zei pawl sia. Khakha biapi tuk i te. Ah, ral kan do tikah thinlung dihlak in thazaang dihlak in kan dohṭi a hau. Ah, timi kha kan papui te chimmi kha biapi tuk i atu van chimmi kha in ṭek lei i a van chim ko caah te ah, bia kan ruah tikah mipi zong kan theithiam ko law a sensitive deuh lai tiah ah, kan ruahmi kan pa pupui te zong a ruahmi kha cu a chim lo i i amah belte kan ral dohnak ah hi cu chim a hau ko timi tete kha cu a poimawh kha cu sim nge nge tul phone i cu ruangah van chimmi si ralhrang nih kan duhnak kha pakhatnak kan focus kha biapi Asia cu na hitin biahalnak van tuah daih ta ning law cun Pu Sang sin kan va kal ti lai. Atu kha Falam khuapi laknak ah minung nunnak tampi pek si cang i cucu la tu taktak cu CB CNDF kan si. I atu Falam khuachung rak lut ai timi pawl ralhrang pawl kan doh tikah an thinlung dihlak in an do lo hlah maw tiah ka hmuh hna i a timi te kha cun inntek an sinak in zeihmanh panpu hmuh a kan pe lo chim ding um lo ti tikah khan ti zei ruangah dah kan pa pupui te thutan cu Mizo holh le Falam holh he tin ai cawh vial kai lak lo vial kai ba ka thei tiam lo zei ruangah dah CNDF nih hin an thinlung dihlak in an do lo hlah maw tiah ka ruah tiah ziang ruangah so kha mi thu kha na chim thei a ziang ruang bik ah so timi te kha an van hal duhmi cu si. Ya ti le tu ah theitawk chuah in ral kan do. Kan do rero lai ah annih cu an ralkap za leng kha AA ah an kuat. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah kannih nih he le he ti ral kan do rero lai ah Khuanglung khuataw tiphei ah gate an tuah. Ralkap an um, Aikawn ah an um, Falam khuasung ah an um. E na darte ti ah ṭhana chuk an sak rero men. Ralkap kan tam le a hlan vekin Tonzang tivek hmun dangdang kan rak nam lai vekin ralkap zanga zaruk kim in hmunkhat i ummi kan ral hi nam sela ol tukin kan nam thei ding. Cuti lai ah sumhrang ah ralkap iangza si an ret ral do in Kuanglia iangza si ral do in an ret. Cule tu ah Zawnglei lam, Tuphei lam iangza an ret ti cu a minung milu cu ka rel lo ding. Anmah nih an thei. An thei. Yang Kim ral do rero tu le kaihruaitu hi Chinland Council CC ralkap nih a kaihruai. Cunah hmanh ah experience neimi bulong te nan sinmi pawl CNA officer pawl kaihruainak i raldo kan si. Si. An milu yangza yangza raldo atak i raldo in um ti cu ka rel lo ding. Haupu nai nai nin nin in an tuan thei si le cu ka rel hri lo ding. A milu an um vemi zahnih ṭha pawan cin an um vemi kha ralram ngaingai ral hmatawng ngaingai ah kha ziang ruangah an mal tuk. Cun inntek sinak ihsin inntek sinak ihsin panpu hmuh a um lo cu ka ti lo. Am Tuan ah ka rel ku yik kha ku than ku yik kha ku sa ku zi ne ku ku kheyan mi chau ne ku sitai ni ya re ka timi ka khami si. Kan nih cu rel hri lah CDF Tonzang ral a rak lo do, do lo mi nih Zen le kuan hong yang za se rak kuat thlang sia yang za se rak kuat thlang. CDF Hualngo ram nih Zen le kuan a thong a thong in hong 40 leng kan kuat zo. Chia yangza kan kuat, caw yangza kan kuat, vok yangza kan kuat. Eidin ding sumpai yangza kan kuat. Khami kha ka rel duhmi si. Cun a milu ngaingai raldotu ah tam zet vek an si fawn. Hi tluk in Falam khuapi kilven a ṭul lai ah yang ruangah AA ah ralkap zaleng an kuat. Kha pawl zoh tikah tham duh ngaingai thinlung an nei maw ti kha mikhun ka neinak mi si. Cunaah ka rel duhmi cu an kham duh maw duh lo maw kannih nih cu kan kham a ṭul. Ia ti le cu Chinland kha zalentir kan duh ruangah a si. Fiang tein pakhat ka rel ding. CNDF i kaihhruainak in ral kan do lo. CB kaihhruainak in ral kan do lo. Nain ral kan do tlang. Kan do tlang i a kaihhruaitu kha Chinland Council CC ralkap CNA kaihhruainak in ral kan do. Mania tla CNA nunnak liammi a um mizan ah sun zan ral kan do ringring ko. Khatin kha kan fiang thei ko pei maw? Ka rel duhmi cu mipi theitawk in sumpai nan thawh ṭul. Kan ralkap pawl thlali ral an do zo, an bang tuk. Moral support a ṭul. Sumpai sin support a ṭul. Moral support a ṭul. An bang tuk thlang. Mipi dai ten kan um caan si nawn lo. Lungawi um bikmi cu CCCB ral kan do tlang. Khami kha hmasawnnak pakhat si. Zoland tlan ra tel thlang, Zarkhat leng si thlang, zarkhat ṭha si thlang. Chinmi hmuahhmuah nih hmunkhat ah ral kan do. Nain a inn tek bik, a inn neitu bik CNDF hi tu hnakin thazaang chuah seh. Ralkap thazaang tla siseh, haupu ei le din ah tla siseh, thazaang chuah seh. Cucu kei ka hmuh dan si. Cu loin aa tawk thlang nan thazaang nan suah duh lo ti dai ten kan tlung kan tlung san ṭhe le 1 2 3 Kawl ralkap Falam an lut ci ding. Falam an lut le a poi ding mi cu Falam mipi le anmah CNO CNDF thotho si a poi ding mi cu um. Ya ti le hi tluk i ral kan do caan ah Peter Thang nih July thla vek thil kha a thleng sal ding. Kan ral le kan ral in bawmtu cu Satan hmanh siseh kan le khan kan ral le kan ral kan do a tir ding ti vek thinlung kha a hlon a ṭul thlang. Kha vek thinlung pucing in cu a ṭha lo. A bik takin kan nih Hualngo ram sinsin tla cu kha vek tu tiangin an ṭong lai ruangah kan tat nei in ral kan do. Mi 50 kan um le a hnak i tam dunglam ah kilo ding kan ret awk a ṭul. Ya ti le July thla ve kha thlengter kan duh nawn lo. Khatin kha kan fiang thei ko lo pei maw mipi a zotu. A poimaw bikmi cu ramleng um mipi pawl kan ralkap pawl an bang tuk thlang. Moral support a ṭul. Zian le kon kan poimaw ringring. Ralkap pakhat ah ziandong zahnih nikhat sung raldo a dei lo. Ei le din a ṭul. An bang tuk ruangah zarkhat voikhan maw, sia pakhan maw, vok pakhan maw thasak ringring an ṭul. An ei le din dingmi iangkim kan buaipi a ṭul. Moral sport, sumpai le iangkim sport a ṭul. Theitawk kan suah pei u. Kan zuam pei u. A netabik ka rel tikah iangtin ral kan do ti ka rel ding. Khan ah hman nan thinlung a thleng awk lo si le cu har nasa ding. A peik ah rel ding ka nei. Nikhat ah iangtin ral kan do, iangtin kan um, iangtin kan ral kan do, iangtin kan um ti pawl ka lo ka rel ding. Tua cu ka rel hri lo ding. Khatin kha ka rel mi kha fiang ko lo maw? A fiang thei ko fiang. Ka zum. Oh. Se a man ruah lung zong ṭha lo ngai. Cun mipi le zong in CB le CC kan ralkap hna hmun khat ah ral an do ti kha cu mipi lei ca zong ah thawngpang ṭha ngai si. I hriamtlai phu paohpaoh Chin hriamtlai phu paohpaoh hmun khat te i Chinram caah ral doh kha kan duh bik cio mi kha si. I mah belte atu kan pa pupui te chim bantuk khan in ṭek bik Chin dep kha khi AA le ralkap zakhat hrawng zakhat renglo kuat hna i ka ka Falam vengtu dingah Falam rak lut kho lo ding ralhrang rak domi ah khan cun thazaang chuah tuk lo timi belte kha cu ngaihchia ngaingai ka si i kha kong kha cu tampi kan van ruah lem ti lai lo i a van chimmi chung khan a fiang i natein heh tiah nunnak pek ngam in rak hruaitu rak dotu cu kan CNA an si hna i Chin CC ralkap pawl an si ti kha mipi nih thei usih law kan si khawh tawk in thazaang chuahpitu kha zuam ko hna usih. Tuzan zong hi tampi van chim nain update kha pahnih thum te lawng kan ngei rih. E update rak kan pe rih u law update kha kan duh ko ti kha kan van i sawm ṭhan hna. Tu cu Pu Sang sinah van kal usih law USA lei mino kong van i ruah rih usih law ka hin Salai Ṭial Sang kha USA state tampi a phan cangmi si i tulio USA Lai mino an lungput a hmuh ning rak kan ruat ta seh ti si. Hi kha Pu Sang nangmah nih hihi a biapi bak tiah kan ruah i ramchung mino nih kan ram dothlennak ah tampi nunnak an pek cang i ramleng mino kan ṭuanvo hi zeidah a si ve ti kha ai thei lomi tampi kan um kho an um kho hna i nangmah nih na hmuh ning hna le sawm na duh mi zong si lai cu kha zong kha zalong tein caan van hmang ta ding in va kan van in sawm. Ah, siseh, ah, biachimnak caan ah kan pek ṭhan ti. Ka lawm taktak. I ram chung i mino cu atu ah hin kum li kum nga chung he tiah chungkhar kaltak in Miphun caah a kut pemi an um, a nunnak pemi an um, a mit pemi an um, phunphun an um. Mah hna ṭhirual pawl American ummi mino hi zoh ah hin miphun ah hin an lung a fiang hrimhrim lo. Online le Zoom an tongh peng ko, Facebook an zoh peng ko, thawngpang an theih peng ko. Israel ram hna khi zoh hna usih law zeiruangah an ram pawng hrawnghrang khi Muslim ram lawng te a si nain kum 18 cung minung meithal in a put dih. Zei lungput an nei? A fiang. Cun American le bang hi vawlei cungah zei ruang dah super power kan nei tiah cun American cu khi kan zapi te ralkap kan si dih. Keimah ti ning law Laitlang kum lio cun meithal ka ngei lo. Hika hi cun meithal pahnih ka nei, pistol zong ka nei. Zei ruangah? A herh ahcun ral tu kho ka si. I hika hin kan Lai mino hi meithal len nih di ko an nei ko. US sining le na thei ko. Asina tangka kan thawmi zoh tikah kan miphun kong ah an lungfim hrim lo. Minung zakhat phaisa kan thawi mino nih an tangka an thawmi hi panga an si lo. Cu hman cu thongkhat kan thaw khi zahnih an thaw i khoika an um zei dan tuah tiru bru khin hihi nu le pa san kan tlai le dong a si. Tahchunhnak ah ram chia hru hrawng va ti ko ning law refugee kan phannak ram New Zealand hrawnghrang ralkap um lo nak hmun ma va si salo phun dang America na super power um dan zei bantuk na tuah dan zei bantuk na bawm thlak dan ti bantuk te khi mano nih kan thei dih ko. Kan ram ah zei na cang timi hi kan thei ko. Asinain kan lung ah lut lo. Hihi ka zoh tiah hin hringtu nu le pa kan santlai lo si rua tiah ka ruah. Cun Khrihfabu zong ah hin a bik in mano nih hi bantuk tete hi kan ram kong, kan dothlennak kong, mano Laimi kan culture sining kong tana hi biatak tein hika hmun ah hin chin cawnpiak kan hau. Cun Khrihfabu zong nih hin hatchet tiah Khrihfabu cu mano pastor kan nei hna i khi bantuk na cawnpiak in Khrihfabu zong nih khin budget pek in Laitlang ah tlunter hna i Laitlang ah zeidan cang nangmah ṭhirual zeidan cang timi kha kan mano hna va tlung hna selaw cu bantuk kan tuah lawnglawng ah hin hika zong ah hin sau kan um lai. Atu bantuk i kan um ahhin cun kanmah chan in cun kan fale an tlau dih cang lai. Mirang lungput an nei cang, Lai sining zong an thei ti lo, kan miphun sining zong an thei ti lo. Asinain American ral tuk, kan Laitlang ah ral an tuk, mano tampi an thi, hmanthlak tampi an hmu ko. Asinain an thinlung chungah hin ka chim bantukin minung zakhat chungah hin minung pathum hmanh nih tangka an thaw lo. An thaw zongah khan cu ve bantuk Khrihfabu zongah theology kan pe fawn lo. Khua cawlcangnak zongah hin mano bu kan dir an ti. Sana kan thai upa sin kan zuar lam. Thil nan thei maw tiah cun kanmah pawl nak holh nan thei lo zeihmanh nan thei lo ti khi anmah khi thil thei bik kan cang. Asinain rin awk na tlak maw kan ti ahcun atu ka chim bantuk khan rin awk pakhat hmanh na tlak na tlak lo. Ramchung mino he cun van le vawlei an si. Cucaah a herhmi cu hika hin Khrihfabu nih hi bantuk hi biatak tein kan ram sining siseh cun a nu le pa zong nih hetchet tiah kha bantuk hi kan ram ah hin hika American ummi hi thi kan ron na hau hna. Hi tining kan si ahcun atu hmanh kan tlau cang. Miphun dawtnak zong an thei lo, kan nunphun zong an thei lo. Atu ka chim bantuk in cucaah cu hika hmun ah hin a si kho chung in ramchung vei CNA, ECNF, CDF a lutmi minung zong nih khin kum 20 kum nga hrawng, kum 20 kum ruk hrawng minung nih khin hika American hrawng hrang i an chungkhat amah ṭhirual ka hatchan rak chawnh hna hau. Hi si hi si hi ka tuah hi hi bantuk si hi kan miphun ca ti bantuk khin ramchung lei nih ramleng le rak pehtlai mano cu hika Khrihfabu zong nih biatak deuh tein cun a khua zong nih mano chung mano lungthin ah hi bantuk hi thi kan ron na hau. Atu ning kan si ahcun kan dothlennak kong ah hin mano cu an i tel lo lo lo. Kum 30 mano minung kum 30 tang mano cu an i tel lo lo lo. Cu tiah kanmah upa lawng te kan si. Cun hi bantuk hin a lam kip in kan i bawmh hau timi kha Khrihfabu in siseh, a khua in siseh, hringtu nu le pa in siseh, cun ram chung lei in CNA mano hna nih hi bantuk te zong hi rak chawnh le rak i pehtlai kha kan hau timi kha a tawinak in sau nawn vun chim ka duh ka lawm kha. A ṭha tuk. Aw mah kha kha tuzan hi tihin kan kipin ban i ruah pah ko sulu te. Zeicahtiah cun a luat rih lomi ram kan si tikah khan raldo cuahmah mi kan si tikah ramchung he ramleng he ramchung mino nih raldo ramleng mino nih chawva in heh tiah fimthiamnak rak dirkamh ve kha hau mi si. Pu Sang na aw van ong ko law tu na van chim mi kha ka lung um pah mi khakha Khrihfabu leng ṭuanvo van lak i ti mino pawl kha heh tiah kan ram sining kong chimh ruah kan ram nih a tuar ning kong kha an thinlung an thluak a ronh khakha ṭha tuk. E, cu ve rualrual cun Chinland Club rianṭuantu kha local uh, Chinland Club hruaitu kha an um ve hna i kha ti bantuk cun USRC zong si ko lai cu. Uh, Khrihfabu kha biaknak lei deuh kha zungzal in focus tikah uh, Khrihfa upa pawl ṭhenkhat nih cun kha ti bantuk i kalpi lomi zong kha an um ve hoi cu mu. I tu lio a laklawh ngai mi cu kan dothlennak ah hin vai ah a vai ah mi kahnak ah cun hei ti bantuk rak au tawk zong kha um kha si ve. I sinan Chinland Club te hna kha cu dothlennak ramkhel ca bak dothlennak bak rianṭuantu nan si tik hna ah Chinland Club tun i hmaithlak in hihi mipi thinlung ah khakha kan ram nih tuarnak kong kha chim rua i mino tampi thinlung ah thlaici tuh khawh kha a hau cang. Le hihi Chinland Club ṭuanvo a si ko ti an ruat maw? Ti kha ka van in hal duhmi si. Local kip ah tu na van chim cu mu hruaitu zong kha tampi um kha si ko i khakha hi bantuk Chinland Club lei hohaknak zong in ai ṭuan khomi hi si ko hnga cu mu. I hi hi atu kan pale chan ti ko sih. Anamah chan zong van dih khin cun ram dawtnak thinlung hi mino next generation ah hin ai pe kho te lo kho men mi zong ka si. Cucaah cun hi hi te zeitindah hmalak ah a ṭha lai timi kha van i ruah lawlaw ta ko si ca. Si American ah hin phundang deuh kan kal cang. Khrihfa upa ti bantuk khi pulpit kai hi um lo. A bik cun pastor deuh hi pulpit an kai. Khrihfa upa chairman ti bantuk kha Laili bantuk khin a si lo. Khi chairman va ṭuan, thong va thanh ti dah lo khan cun pulpit ngaingai bia a chimmi cu zakhat ah 99 cu pastor hlei an si. Mi pastor nih miphun ah fiangmi aa ngeihmi hna pastor cu an Khrihfabu zong khi pastor kan tuah cun an ṭhawng deuh. Tahchunhnak ah Columbus, Ohio ah kan ti hnga. Thong kha hrawng lawng an um member khi. Asinain dollar thong 80 fawi tein pek ko. Cheukhat nak cu kha vialte an um i dollar thong 20 man khi pek an har. Biakinn kan sa hei ti bantuk hin an um. An peng lan tlang chim ah cun ka thang ka thang a chia sual lai. Kha bantuk khin peng la tlang zong kan neih. Peng la tlang hi miphun bak a fiang cang men um. Mano zong a fiang cang men um. Mano sathahnak lei in. Cheukhat peng la tlang cu anmah Khrihfabu lila in siseh, pastor lila in siseh, khi miphun dothlennak le ti bantuk phunphai khi ummi an um. Cun budget te hna kan hal hna tikah vote a thlatu khi a thla lo bik tu khi Khrihfa upa lila kan si. Lai khal bantuk in ka kan rak ra i zeirong ah Malaysia ka phanh, zeirong ah hi ka phanh, kan ram ah zeidah ka cang ti khi an ruat lo. Hi ti kan um i kan van chia. A bik cun a herhmi cu kanmah Chinland Club nih khin mano ngai va luh hnawh kha US a kau tuk i khi these pakhat man khi dakaw these pakhat ram khi Australia ram nakin let hi kau deuh cang cu kha bantuk si kan pawcawmnak he rian kan ṭuan cio tikah kan karlak tete hmanh ah a caan caan ah khan an khua kan phan tikah local hmanh nih man lo mi kha um. Asinain biaknak nih hin cun a kan fawm ton dih. Zarpi ni a chuah paw cun biakinn hin mano phan lomi kan um lo, upa phan lomi kan um lo. Cun a herh bikmi cu Khrihfa eh, i pastor hna nih kha bantuk mano sinah theih awk, mano sinah thlaici kha bantuk te kha thlakhat a voi khat maw, thlakhat a voi hnih maw tawi te tawi te kha kan chim piak ahcun mi thinlung a lut lai. Cun kha bantuk kha kanmah Chinland Club nih va kal in hika mano le bang cu phundang khin a si. Tahchunhnak ah Chin National Day kan tuah i Zozam an sawm. An sawm tikah Zozam cu maza bak si. Lai holh an thei lo, Kawl holh an thei lo. Cucaah cun Mirang holh chim seh ti Zozam nih Mirang holh in kan Lai sin a chim. Hohmanh ngai lo an chuak dih ko. Hika mano cu biakinn ah pumh chungah khi khawl tawn i cawnpiak. Asilole bawlung kan chuih lai hi ti bantuk activity tuah peng i kha bantuk te ah khin khi tuah khi kha bantuk lawng khin thil an kal. A bik cun Khrihfabu ah pastor nih cun mano i dothlennak i a kalmi pastor hei ti bantuk cawnpiaknak hi kan ngei lo ahhin cun tuan ka chim bantuk khan a si a bik cun Khrihfabu ah hin aa hngat ko timi kha cun hringtu nu le pa le Khrihfabu sin ah aa hngat ko timi kha chim ka duh. Cun Khrihfa eh hringtu nu le pa zong nih kha bantuk kan i fian lo chinchin ah khan cun vote hmanh a thla duh lomi kan si le bang ahcun fale nih an theihnak lam kha a har ko timi kha vun chim ka duh kha lom kha. Siseh siseh se kan kip kha kan i ruah ko hna i zeicahtiah cun lung ah khan a tapi te ramchung kan tuar ning ruah i ramchung mino pawl an i pek ning ral an doh ning mino tete an harsat ning an nunnak an pek ning van ruah cun ramleng i mino tampi kan um sawsawh ning te hna a tlangval ṭha ṭha mu cun rian ṭha ṭha ṭuan ko mi hna i miphun dothlennak i an i tel lo ning te hna van ruah ah khan cun kan dothlennak hi a poi ngai nak caan cin khi a tampi ve i ti kha kong kha kan van tenh pah nak ka si. Zei paoh sia tuzan hi kan farnu han a hlam van sakter duhmi te umi sem cawi khua timi kha free te na kan sak piak kho lai maw timi um le cu ti tu zong cu Chinlung media phaisa tho pengmi si ama han a ta pa hi se le tuzan cu kha hla te kha a lungleng sala van request se cu hla cu van ngai ta hau selaw cun kan pa puite le kan van kal ṭhan te hna lai i kan pa puite hal nan duhmi a um si ahcun van ṭial ko u nan lung ummi te comment ah van ṭial ko u law ha kan van hal te ko lai mu han al sa ding van sawm ta usih. Hello. Ka aw chok ko lo ma u John. Ah. Chok ko chok. Kan ṭaṭa nih hin free a kan ti zong ah okay. Aman nin ti zong ah okay si ko. Ah sem choi kho a tlai timi ka van sak piak ta lai. Thank. Lawm. Kan lawm tuk kha hong u zong tuzan mit ku thaw te na hngilh kho sang lai tiah ruahnak kan ngei i. Kan lawm tuk mong hi absent lo ten lo lo te bak khin zan chiar te phaisa rak tho tuzan zong ka tho ṭhiam ṭhiam. Kum thar hnu ah zan khat hmanh tu hi a tlolh rih lo. Nikum zong kha cu ṭhiam ṭhiam kan i lawm tuk i mah duhmi hla te si. Van kan sak piak tu han ah cu kan i lawm tuk si le a donghnak lei kan van panh lai nain a donghnak bik kan panh hlan ah kan kan pa pupui tin a donghnak bik ah mah nih biachimnak nei ṭhan lai i cu hlan ka van hal ta duhmi media kong hi si. Media kong hi a si comment le zong ah khan biahal dingmi van tial kan ti nan tial lem lo i tlawmpal te biahalnak kan van ngei cang i nazi pakhat le cheu kan van thu cang i keimah nih ka lungmi te media lei kong ka van hal ka duh i hitin van hal ka duh. CB le CC hmunkhat i ral doh ṭi hi kan duhmi si. Mipi zong nih ṭha tein kan pale hruaitu hna zong i lungkhat tein Chinram luatnak hnga ding caah kan ralkap pawl hmunkhat ral doh ṭi kha kan duh tukmi si. Tu zong cu van doh ṭi cang i a lawmawm um tuk. I hi lio ah hin media ṭhenkhat te ko sih ti. Media ṭhenkhat a hlei in a ngaih piak zia kan thiam law. CC le supporter pawl nih hin cun he ti a CNDF va kah le CB va kah i media i ca va tial khi aa tlawm um tuk lem lo ti ko usih. I mah belte CNDF le lobby pawl kan ti la maw, supporter pawl nih hin fak ngai fak ngai in CNA van kahnak te hna a phunphun khi media khin ca khin tial tawn. Khi bantuk nih khin hmunkhat thazaang chuahṭinak zong ah khin thazaang a pe lo ngai. A ka holh in ka van in hal thluahmah ko len na theithiam thlu ko ding ti kan pupui te kha. Hihi media pawl hnenah ziang sin na sim duh ti ka si mei? Supporter pawl in CNA siatnak an ngan le cu CNA supporter pawl in rak ngan ve ka tul khi ve khin rak kap kan rak kap ve rak kap kan rak kap ve tikah khi unity taktak khi suak thei lo ti ve khi si theo i himi media pawl hi yang tin so thucah na duh ti ka si mai. A hlei in CNDF lobby pawl kha maw, kha kha nangmah i na thinlung um dan tein. Keimah UU tata ka thinlung um dan cu CB media tia kha local media tete si. CB lam local media tla siseh, CC lam local media tla siseh, media kan ti ding maw, page kan ti ding maw, ami local tete. A bik in ka rel duhmi cu ramsung i ummi si lo, hi dothlennak hrangah tla sumpai le iangkim thawh an si lo. Anmah pumpak ei hawlnak dingah buai dingin khanlam khanlam in kha rem aw lonak ding lawnglawng hawlmi an si ruangah Pathian thluachuah an hmu cuang lo ding. Si. Tutan ah tu khavek an tuah ruang i poisa an hmu le tla anmah sungkhar anmah mi ta su ah siannak an tong le thotho ding. Mi nunnak ihsin mi nunnak le mi thisen i ei hawl pawl ah kei cu ka hmu. Aw media a tummi pawl, media ngaingai pawl, kha pawl kha cu khavek a um lo. Ramsung i um lomi, ramleng i ummi, hmunhimnak i ummi nih kha remawk an duh lo. Kan remawk i ralṭha te kan do le ralṭha te kan do le an ei hawlnak a um nawn lo ding. Tuah cu a ralkap le ralkap cu ral kan do tlang thei rero ko si. Cun pakhat ka rehsia zetmi le thil pakhat keimah ah ka thinlung ah a ummi pakhat ka rel ding. Voi tampi ka tong thlang. Palewa lam, Matupi lam, Mara lam zaate nih hmanh kha Falam kilvengnak dingah ral kan dopi rero, kan nunnak a liam rero, hmapu hliam kan um rero lai ah Falam mipi thinlung hi ka khuaruahharmi pakhat a um. CNA le CC nih inn uknak ding, inn uknak ding ah inn uknak ding, inn uknak cun Kawl ralkap nih inn uk sawn seh. Timi ṭongkam hi voi tampi ka thei thlang. Tu ah Falam ralhrang kan kham rero mi hi hihi an mipi pawl ṭongkam si. Kan feh kan tlungnak i ṭongkam si. CNA le CC nih in uknak in Min Aung Hlaing nih in uk sawn sehla kan duh sawn timi kha an mipi ṭongkam hi tampi ka theimi si. Khuavek tikah hmun dang ihsin a va feh i ral a va dopi tu thinlung hrangah cu kan thinlung ah a na. Si. Ya ti le tu i Falam kan khampi reromi Falam ram kan anmah Falam kan kilsak reromi kha uk duh ruang i kil kan si lo. Kan ral Min Aung Hlaing nih mipi le kan ram a uk lonak dingah nitin raldo, nitin hliamtuar, nitin nunnak kan pek reromi si ti kha Falam mipi nih an thei lo a bang ka ti. Si. Kan tum lo. Khakha Falam mipi tla ṭha tein ruat sal seh. Khavek ding i a, a sawh rero tu cu an media pawl si. Hi Palewa lam in a rami 45 lai an ra, an ra do nunnak an liam hma an pu. Matupi lam in an ra, an ra do nunnak an liam hma an pu. Mara tla siseh cu thotho. He Zotung Zophei Lautu Tunai te ah tla Lautu ralkap pahnih mani ti ni ah an nunnak a liam. Kha pawl hrang ah kha ruat ve hnik u. Yang ruangah si tu ni tiang in a ṭah thinlung kan nei ti le cu himi media pawl ruangah si. Uk duh le uk tum in lak si sisela uk tum uk duh sisela July thla kan uk dei zo ding si CC nih CNN nih uk dei zo ding khakha kan thei fiang a ṭul. Natin khan a fiang ko lo pei maw? Si. Si. CNA CC nih in, in rak uk ding hnak cun ralhrang uk kan duh sawn ti cu ah ziang ka ti ding khi thil dik lo mi kha tampi an kan rak run hnih ve hna tinak ka si ti ka kha chimfiannak van nei mi ka tha ngai mi si. CC le CNA nih cun uk cu tim tim ne mam hlah ralhrang tu kha uk a tim tu uk ding i a kalmi ralhrang tu kha rak khampiak tu kha si lehlam hi kha kha cu mit a neimi le hna neimi nih cun theih fian tuk ding kha si ko e theih fian caan um te ko lai tiah ruahchannak ngei ko si law Ṭha tuk siseh. Kha tu Pusang sinah van kan donghnak lei Pusang nih siaherhmi chim dingmi ngeih si le khakha biatlang kawmnak bantuk in van chim ve selaw cu khawh cun kan pa Pupui te nih biakharnak ni kung chonak van neih ṭhan lai i cun tuzang tlang aunak cu kan tawkter te lai Pusang sin caan van pe ta usih. Siaherhmi chim awk neih si le. Tawi te mu kan caan a sau pa cang i i Tuan ka chim bantukin Pathian rianṭuan kan timi hi aa kei cu kan miphun rianṭuan hi Pathian rianṭuan ti hi ka dirpimi a si bantukin nihin ni ah ramleng ah mission mission kan ti tawn i mission rianṭuan hi a phunphun um ve ko. Nain hika ah hin cheukhat nih cun ziah na mission ah hiti bantuk a ka timi an um. Asinain mission kan ti ahcun kan dothlennak ah rian a ṭuan i nihin ni ah sairang inn ah a kut a ke a tling ti lomi hna minung khi khi hna sinah khin mission ṭuan i zuamcawh hna sih timi kha sawm kan duh hna. Keimah pumpak zong kum khat ah voi li hrawng rawl ka dangh hna. Ka lawm tuk. Voi khat rawl kan dangh hna za la sawm nga ti a si. I ka hawi le ka kom zong heh ka sawm hna. Ka cu khakha mission rian ṭuan ah ka ruah. Ka hika hin American ram ah hin zuri sa ei zohkhenhnak hei ti bantuk kha an tuahnak hmunhma um. Ram ṭha i phan ko ṭung i duhpaoh i a tlawngmi American ram ah mission rian kan ṭuanmi nak cha cun ning kan Kawlram kan miphun nunnak Mikut mikut tang ah sal kan nunphung kan holh kan ca kan ram tlau lak a tuah kan tim tu do a do tu hna minung sin tuah hin nini ah ka kut pakhat a tan zong ah ka ke lei in ka mit pakhat a tan zong ah ka mit lei in ka ke pakhat a tan zong ah ti bantuk lungput a ngeimi cawl an lu zong an cawl kho ti lo ti awk an ṭha ti lo. Kha bantuk minung si ah khin kan Khrihfabu zong siseh, kan khua zong siseh, a phunphun in kha bantuk sin tu ah khan mission rian ṭuan cio ko hna si timi kha cute cu a tawinak in vun chim ka duh ka lawm kha. Si ṭha tuk hringhran. Ṭha taktak. Second pa pupui te sinah donghnak lei mah nih camal la ṭhan selaw biafunnak nang nih kung chawhnak bantukin upatnak man sawm ṭhan cu khawh cun kan farnu chinchin nih donghnak kan khar piak te lai. Hello ka lungawi. Hmaisabik ah ka sim duhmi cu thla in cam sak u. Nan thlacamnak lak si lo. Nikhat ah a caan le cu vanzam nih bom 70 tla in thlak. Khami ah iang ruangah kan him. Pathian nih in kil. Pathian in kilnak cu nanmah thla in camsak ruangah a si. A pahnihnak ah kannih cu 2025 November thla October thla cem ihsin hi ralhrang hi kan do zo. Kan do rero zo. Tu ni tiang cawl loin kan do. Cumi hrangah moral support kan poimawh. Moral support kan poimawh tuk. Thang kan bang tuk. Ral kan do nasa tuk kan bang tuk thang. Hrekhat Paletwa lam, Matupi lam, a hla lam cu ralkap an rak kuanmi hi an thleng aw thei nawn lo, a hla tuk. An ranak ding hrangah hi pick up pakhat sangnak ah tingza lai a cem tikah cawl ve ding, thlengtu ding an nei ve lo. Kan nih cu a nai thla hnih dan hrawng ah maw kan thleng thei. Ralkap kha ana kan pek thei. Kha tikah nan sport nak kha kan poimawh tuk. Sport ti tikah moral sport lawng si loin nan neimi sumpai chaw le va in in bawm u. Cun mi tu ah kha ka rel lan ding maw ka ti ka rel lan lo. Ral kan do. Nikhat ah rawl voikhat ei in ral kan do. Ei ding a um lo ruangah a si lo. Kan kapanak kiangkap mipi hmuahhmuah an tlan ṭhe thlang. Rawl suangsaktu kan nei lo. Nikhat ah ral voikhat kan do. Eh, nikhat ah rawl voikhat ei in ral kan do. Nikhat ah voihnih kan ei thei lo. A rawl suangsaktu ding, rawl a pektu ding kan um lo. An um lo. Kan um lo sila an um lo. Mipi an tlan ṭheh. Tlan lonak lam ah rawl hme ding an ṭam tivek tete kan lei. Memu tivek tete kan lei. Cun ah ka rel ding Falam mipi pawl thinheng hlah uh, nan thinlung put rem a ṭul. Khavek lei ding man ah CB maw nan si CC? CC si le zuar hman in siang lo caan tla um, in leitir siang lo caan tla um. Hmun hlapi sin nan hrangah ral kan rak do ti kha in hngilsak hlah uh. Nanmah zalennak ding hrangah ral kan rak do. Min Aung Hlaing uk nan duh sawn si le cu yang ruangah Falam myo Falam khuapi siat ṭheh ko in Falam myo nan ting. Nan ting ciami Falam myo kha kan lo humhim sak men mi si. Nan mipi tla thinlung thlang thleng thlang u. Harsa zetin ral kan do. Rawl le rawl hmeh a um lo si lo, inn suangsaktu mipi kan nei lo. Thantlang ram ah ral kan rak do, Tonzang ram ah ral kan rak do, Lailenpi lam ah Rezua ram ah hmunkip ah ral kan rak do, Chuncung ah tla ral kan rak do. Hoi hmun ah kan um le tla ral kan do le tla mipi nih rawl an suang i nikhat voi ni cu rawl in san thei, rawl in pek thei. Tu cu pektu kan nei lo, suangsaktu kan nei lo. Mipi an tlan ṭheh. Khavek a cang lonak dingah nan inn le nan lo tantak lo tei nan um theinak dingah thih tha in nunnak hman ui loin ral kan lo ro dosak rero. Kan mipi pawl tla ṭha tein in ngai in ngaisak u, in support u, theitawp in suahsak u. CC ralkap nih ral kan do rero ko. Cumi kan donak ah a bik takin Michael Van te pawl Chin Chinnet te pawl rel vekin CB kaihruainak, CC kaihruainak, CB kaihruainak, CNDF kaihruainak i ral do kan si lo. Ku yik kha ku than, ku yik kha ku sa, ku let net khe yan ne tai ni ra. Kan meithal, kan ziandawng, kan ei inn in ral kan do rero mi si, kan lo dosak rero mi si. Kan ralkap pawl an zaangfah um tuk. Hrekkhat tlangpar i ummi tidai inn ding hmanh nei lo. Khami nih iang si a va ṭhih khai, tidai ṭha inn ding hmanh nei lo, iang si a va ṭhih khai. Thlahnih hrawng ral an do le cu an kal a na, caukat a na, caukat a thling. I khop te inn ding hmanh nei lo. Lei ah an it, lei ah an um. Thlatang Khuadai, November, October thlacem i do zo kan si. Yang tluk in a dai. Taingen lam le hi lam yang tluk in a dai. Puan sin ding hmanh nei loin mipi zalennak hrangah ral kan do rero. Theitawp in suahsak u. Cule remcang a um le Chinlung media ka remcang caan tete ah ka lo topi ding. Media kan lang lo tuk tikah ral do ve lo um menmen, CC ralkap pawl to menmen ah mipi nih nan ruat pang ding. Mizan ah, mizan sun ah, mizan zanvar ah Pathian kaihruainak in nenak tampi kan nei. Tuna ah tla khavek tarin lik aunak kha kanmah hnen in a si lo. Kan nehnak cu mipi theiter kan duh ko e. Kannih pawl cu kan ralkap pawl fung kan ting ṭheh. Khami tikah a khuanyi lak in Michael Van Chin Net ti pawl kha a khuanyi rak lak nawn hlah u. Kan ralkap pawl fung kan ting sak ṭheh. Ralkap hruaitu hlei lo nih fung a hmang lo. Cun kan hmangmi Starlink pawl hi ralbawi pawl lo nih cu hmang thei lo. Starlink kan nei ve lo kan nih Hualngo ralkap cu. Ralkap cu kannih CDF Hualngo ram cu Starlink kan hmang ve lo. A vek kha a khuan i rak lak nawn hlah u. Cuidet rak lak nawn hlah u. Chin miphun ralkap CB, CC nih ral kan do tlang. CB lawng CNDF lawng nih ral a do lo. A dotu bik cu zo si ti cu a dotu nih kan thei. Ramdang i sin kha duh duh tlok nawn lo ding ti kha ka thu ca rel thei tawk siseh ka lungawi. Chin nong nang kan tuah piak lo. Siseh, tuzaan tuzingka caan ah caan sunglawi tukmi pekin Chinlung Media tlangaunak ah caan a kan petu bia ṭhaṭha a kan ruatu ka lei hin Pu Puite Sia GSRC kan pu Pu Ṭial Sang Sia nan cungah kan i lawm taktak i kan i upat tuk hna. Pathian nih kan ram le miphun caah nun sau ngandamnak thluachuah za he lam in hruai chin ko hna seh. Cun tlangau chungah chawva in kan ram le kan miphun a kilvengtu ramdawtu vialte upat awk a tlakmi kutsamhtu vialte nan cung zong kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah za he lam in hruai chin ko hna seh. Like and share a kan bawmtu nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Zeiti khawm a si ah Chinlung Media tlangaunak cu kan dohmi kan ral kan tei hlan lo a kal ding a si i Chinlung Media a dir khawhnak cu mipi nan thawng in a si i kan tei hlan tiang lungrual tein Thazaang der hin lo tein ṭhawng chinchin in kalṭi dingin thlacamnak in siah a lamkip in chawva in siah a lamkip in mah le ti khawhnak tawk tein Chinlung media in lungrual tein kalṭi dingin upat he kan in sawm fawn hna. Tuzaan tuzingka kan live cu hi vial in kan donghter rih lai i mangṭha chunṭha rih u tinak ah kan orhlei kut kan thliar lai kan live kan rak phih lai. Mangṭha u law kan la lawm tuk ee.